E schéine gudden Owend. Hei ass d'Emissioun vum 15 Februar. Mir fänken dës Emissioun mat der Sportleréierung un. An awer och d'Studenten an d'Schüler si vun der Gemeng encouragéiert ginn. Den Här Buergermeeschter huet e Problem, en huet keng Stëmm. En huet elo gesot gehat, ech soll mat menger einfacher Stëmm seng flott Stëmm imitéieren an Iech e puer Wuert elo soen der Begréissung. An dat wëll ech och gäre maachen. Ech begréissen awer d'alleréischt emol d'Kollegen aus dem Schäffen an Gemengerot, D'Presidentin vum Syndicat d'initiative, ech kucke mol ronderëm, ob ech se scho gesinn. Ass, jo, entschëllegt villmools. Gudde Moien. Jo, wann een elo esou opgereegt ass, da fannen een déi schéi Leit net méi erëm an der ganzer Gesellschaft hei. Mir hunn awer och haut de Moien eng Sportleréierung ze maachen, wéi och deene jonge Leit, déi elo en Diplom an der Täsch hunn, ee vu ville bestëmmt an hirem Liewen, éiere mer a mir felicitéieren si derfir. Ech denken, an ech mengen de Gemengerot en grand complet ënnersträicht dat och gären, dass mir Iech op deem Wee, deen Der elo ugefaangen hutt ze begoen als jonke Mënsch, alles Gutts wënschen. Mee awer doriwwer eraus muss een och soen, dass Der an der Schoul, op der Uni, an Ärem Sport, dat och vläicht Ären Hobby ka sinn, Grousses geleescht hutt. Jiddweree vun ons ass houfreg dorop, dass jonk Leit no vir kucken an e Stéck bäisteieren zu onser besserer Gesellschaft. Oft wier et jo wënschenswäert, dass vill aner och dee Wee giffe maachen, mee mer hunn der awer ganz vill, déi dat äre Wee net ginn an einfach dee liichte Wee wëlle goen. Dat stelle mir all Dag fest. An dëse Beräicher hutt der gutt geschafft an och eiser Gemeng all Éier abruecht. Dofir si mir haut de Moien hei, fir Iech ze éieren. Motivatioun, Är Energie an Ären Ausdauer, notamment Disziplin, Är Standfestegkeet an Är Komerodschaft an Equippegeescht hunn et bewisen, dass Dir eleng oder zesumme Grousses kënnt erreechen. Dir hutt eppes fäerdeg bruet fir eis fir d'Kultur An Äert Wëssen, Dir waart, an haut hu mer d'sozial Kompetenzen nach erweitert, dat ass jo kloer, d'Schoul soll dat jo maachen, aus dem éischte Schrëtt geet Der op zweet Schrëtter weider. An all dat wäert gehéier, elo muss ech oppassen, dat ass dem Här Buergermeeschter seng Schrëft, dat ass eng ganz speziell, do muss ech elo, op alle Fall wëlle mer probéieren, hei dat Bescht draus ze maachen. An eiser Gesellschaft soll da funktionéieren wéi kleng Elementer, Ech ka mech erënneren, wa mer de Bam setzen, deen Der viru ville Joer gesat kritt hutt, gëtt ëmmer gesot esou schéin, Dee Bam soll wuesse wéi Dir och sollt wuessen. A wann ech vläicht dee Beemche giff kucke goen, deen Der deemools gesat kritt hutt, wäert dat schonn e kräftege Kärel sinn an Dir sidd jonk Mënsche ginn. Dir sollt awer och domat léieren, mat anere Mënschen zesummenzeschaffen, net op Iech selwer ze kucken, Iech bäizestoen, déi dat och néideg hunn. Anerer hunn déi Chance net wéi dir a vläit kënnt dir da mat ärem Beruff do bäisteieren. Well et gëtt ëmmer esou schéi gesot, jiddwereen an der Gesellschaft zielt, och dir sidd elo e Stéck an där Gesellschaft. Dir hutt iech also Top-Leeschtungen erausbruet an déi solle mer ënnersträichen hei. Mir wëllen haut déi individuell Leeschtungen, wéi hei steet, ënnersträichen, mee och d'Equippegeeschter eraushiewen. An dat soll dann hëllefen, iech op deem grousse Wee dann virunzebréngen. D'Gemeng Steesel huet Interesséierter an d'Villa Pauly invitéiert. Wat et domadder op sech huet, gesitt an dem nächste Reportage. Wa mer haut vun der Villa Pauly schwätzen, wëssen ëmmer manner Matbierger, wat et mat dësem Haus am Zentrum vun der Stad op sech huet. 1923 gouf d'Villa Pauly vum deemolege Chirurg Dokter Norbert Pauly baue gelooss. Seng Schlassarchitektur erënnert un de spéide Mëttelalter respektiv un d'Zäit vun der Renaissance. Wärend dem Zweete Weltkrich vun August 1940 bis September 1944 war d'Villa Pauly Haaptquartéier vun der Gestapo hei a Lëtzebuerg. Dir sidd wëllkomm hei. Dat ass déi nei Aart a Weis, soen ech, mat deem Haus hei ëmzegoen. Dat maache mer awer schonn eng ganz Rei Joeren. Am Krich wësst Der, datt kee fräiwëlleg oder kaum ee fräiwëlleg heihi komm ass. An datt een och net erëm huet däerfe goen, wann ee wollt. Dat ass haut ganz anescht. Dir kommt fräiwëlleg an Dir däerft och goen, wann Der gitt. Sollt een do sinn, deen aus iergendenger Ursaach op eemol mengt, elo géif et em duergoen, dann däerf dee gär erofkommen, well mir gi erop an erëm erof, an en däerf eropkommen an en däerf och erausgoen. Dat ass wéi e wëllt. Et soll kee sech gezwonge spieren, hei, nëmme well ech elo hei schwätzen, elo muss ech derbei bleiwen. Dat muss guer net sinn. Wann ee sech net an der Rei spiert, wann e seet, hei dat do geet mir ze wäit oder esou, Dir däerft iech verdrécken. An dann an den August eran, wou och aner Cheffen heihi komm sinn, wou mam Gauleiter eben e Parteimënsch komm ass an net méi nëmmen d'Wehrmacht do war. Dunn ass gekuckt ginn, ween ass do, ween ass net do, a loosse mer déi Haiser eidel stoen oder net, oder loosse mer se zou sinn. A si haten e ganz héije Bedarf u Büros, net nëmmen, well de Gauleiter emol e schéint Gebai gehat hätt, an do ass en dann dohi gaang, wou elo d'Spuerkeess higeet, nämlech An d'Schlass, nämlech an d'Arbeitsgebai, deen nördlechen Deel vum Arbeitsgebai, do souz de Chef der Zivilverwaltung, an an deem südlechen Deel, do hu se d'Arbed nach weider schaffe gelooss. An do war och deen éischte Büro vun der Gestapo, dee war an deem Gebai, den ass nozeliesen an de Memoiren vum Pierre Grégoire, deen nämlech seng éischte Kéier, wou se de festgeholl hunn, dee ass nach dohinner gefouert ginn. An do, mengen, wann ech mech gutt erënneren, do hat ee mat enger Schreifmaschinn no em geworf an en hat en awer net geroden. An dono ass en dunn och heihinner komm an hei ass net méi mat Schreifmaschinne geworf ginn, hei ass ganz anescht virgaang ginn. Wéi gesot, am spéitstens den éischte September war hei offiziell iwwerholl gi vun der Gestapo. Einsatzkommando der Sicherheitspolizei und des SD heescht dat Ganzt. D'Sicherheitspolizei besteet aus zwéin Deeler, d'Kriminalpolice, dat seet jiddwerengem eppes, an d'Geheime Staatspolizei, dat brauche mer haut meeschtens net méi. Ech maachen d'Bürosdier op, stëmmen 3 Typen do, een een Gestapo an Uniform, een an Zivil an dann een, dat war en Decker, dat war e knaschen Déngen, deen ass dann elo erschoss ginn, dat war mat ee vun den gréisste Collaborateure vu Lëtzebuerg. An do haten si deen Ziedel do. An dann an d'Villa Pauly do erof. Éischtens hu se gefrot, firwat déi Ziedelen esou blöd sinn, ha? Wat soll een dorobber äntwerten? Firwat hunn se mech e bëssen domm gestallt an esou virun. Deet et der leed, wat soll ech anescht soen, ne? Bang, hat ech erëm. An ech hat héieren, d'Villa Pauly, wann een do erof geet, d'Trapen of, kommt der hannendrun an déi rennen ee mam Fouss an de Réck, datt een d'Trap offält, wien da schonn do leie bliwwen ass, erzielt ginn deemools. An da komme mer uewen an d'Trap an ech zéien de Camille esou erof a mir rennen erof d'Trapen, déi Preisen, déi zwéin, déi waren net esou séier wéi mir, awer dernidderen hu mer se awer honnertmol erëmkritt. Sinn der doutgeschloe ginn, gefoltert ginn an alles. Ech hunn och net geduet, datt ech do erausginn. Ech hunn geduet, hei kënns de der, hei gëss de erausgedroen. Ënnen am Keller, wou d'Leit sengerzäit op déi grausamst Aart a Weis gefoltert goufe vun der Gestapo, erënneren nach just e puer Fotoen un déi eenzel Zellen, eent op zwee Meter, wou d'Mënsche bei totaler Däischtert, oft stonnelaang, souguer iwwer Nuecht, op hir Verhéierung, spréch Folter, hu misse waarden. Haut ginn op dëser Plaz Dokumenter aus där Zäit archivéiert. D'Neijorsversammlung vum Club Uelzechtdall war dëst Joer zu Steesel am Centre de Loisirs Norbert Melcher. Et ass mer eng Freed esou vill Leit hei ze begréissen. Et gëtt de Club Uelzechtdall elo 15 Joer. Mir hunn deemools ugefaange mat am Joer 2000 mat 20 Clienten. Mir hunn der elo wäit iwwer 2.000, ronn 2.500. A mir hunn den Owend eng 350 Leit hei, déi op eisem Neijooschdagspatt matmaachen. Mir hunn all Dag betreie mer ronn 70 Leit, déi bei eisen Aktivitéite matmaachen a mir ginn ënnerstëtzt vun deenen 8 Gemengen hei aus dem Uelzechtdall. Här President, Här Direkter, Kolleege Buergermeeschter, Schäffen a Gemengeréit, Dir Dammen an Dir Hären, léif Frënn vum Club Uelzechtdall. D'Asbl Uelzechtdall ass villsäiteg ausgeriicht. Eng vun deenen Déngschtleeschtungen, vun Déngschtleeschterinne vun der Asbl ass de Club Senior. Wann een de Programm kuckt, ech kann elo méi gi fir unzefänken, ech sinn net bis un d'Enn komm, ech hunn net ganz duerchgebliedert, dann ass dat e ganz vaste Programm an et ass schwéier ze verstoen, datt deen ëmzesetzen ass. Mee e gëtt ëmgesat an all sengen Dimensiounen an dach geschitt dat zur grousster Satisfaktioun vun deene verschiddenen Zilgruppen. Zum Beispill am Sport, Kultur, Formatioun, Formation continue an deels nach méi. De Ministère de Logement hat op hir regional Versammlung op Steesel an de Kultursall invitéiert. Hei e puer Impressiounen. Ech si frou, Iech hei kënnen ze begréissen. Dat natierlech aus ville Grënn. An ech fänke mol mat där éischter un. An ech sinn och frou, de Buergermeeschter hei vu Steesel nieft mer sëtzen ze hunn. Ech si jo u sech och hei vu Steesel gebierteg, praktesch, besser gesot an der Nopeschgemeng déi éischt Joren. Du war ech zu Steesel an dunn hunn ech den Wee an den Norde fonnt. An ech hunn natierlech nëmme gutt Souveniren hei zu Steesel, déi ech hei alleguerten a menger Kandheet an de Stroossen hei ronderëm verbruecht hunn. Dofir sinn ech natierlech och frou, fir kënnen hei eng Statioun ze maachen. fir déi heite Konferenz. Ech géif awer am Ufank nach dovunner profitéieren, mir sinn nach am Ufank vum Joer, fir Iech alleguerten e gutt neit Joer ze wënschen an haaptsächlech eis alleguerten eng gutt Gesondheet, well och wa mer mat vill Energie eis Projeten uginn a voller Dynamik a Motivatioun un déi Saachen eruginn, wa mer keng gutt Gesondheet hunn, dann hu mer natierlech alleguerten Problem an dofir Iech an Ärer Famill haaptsächlech eng gutt Gesondheet. Da géif ech ee Wuert soe firwat mer och déi regional Konferenze maachen. Mir kommen am Laf vun den nächsten zwou Stonnen nach méi am Detail dorobber zréck. Et ass mer wichteg, de Partenariat mat de Gemengen ze hunn, fir de Problem vum Logement hei am Land unzegoen. Ech géif ganz am Ufank just eng Zuel ernimmen, dat ass de Solde migratoire vun 2013, wou ronn 13.000 méi Leit hei am Land waren, dat natierlech well der och gebuer goufen an donieft awer och ganz vill an eist Land erakoumen, soudass mer e reelle Problem hunn, wat de Wunnengsraum ugeet. Dat ass keng nei Erkenntnis. Ech hu just déi Zuel vun 2013, déi ech nach eng Kéier wollt ernimmen an deem heite Kontext. Dir gesitt et, 13.000 Awunner, déi si ganz dacks sidder aus de Gemengen. Dat ass bal eng Gemeng Hesper, déi 14.000 Awunner hunn, Beetebuerg, déi ass och schonn iwwer 10.000. Dat heescht, dass déi Gemeng, déi vun engem Joer op dat anert am Fong dann als Awunner hei am Land bäikënnt, an dat ass natierlech mat ganz vill Problemer verbonnen. Ech kommen och den Tour maachen an d'Gemengen, well mer och do mat dem Syvicol driwwer geschwat hunn, fir dat ze maachen a well et mir och ganz wichteg ass, fir deen Tour mat Iech ze maachen, well Dir wësst och um Terrain, wat dorëmmer lass ass, wéi Är Gemengen ausgesinn, wou et Méiglechkeete ginn, fir Wunnengsraum ze schafen an d'Gemengen och an deene leschte Joren e ganz wichtegen Acteur war, fir eben och Wunnraum ze schafen. Zwëschent 2014 An 2015 hu mer op dem Programm vun de Constructions d'ensemble hu mer ronn 180 nei Projete gehat an dovunner si 55 Prozent déi aus de Gemenge kommen. Dat weist jo, dass och déi ganz Problematik ganz gutt bekannt ass bei de Gemengen an si als Acteur och do ganz aktiv kënne ginn. Ech kommen selwer aus der Gemengepolitik. Ech hunn do mäin Tour ugefaang fir an d'Politik eranzekommen. Ech weess wéi een do awer op déi verschidde Saachen oppasst an dofir Wollt mer deen Tour hei maachen. Et si vläicht vill Saachen, déi mer Iech haut nach eng Kéier presentéieren, déi fir Iech schonn bekannt sinn. Mee ech mengen, dass et ëmmer erëm wichteg ass, fir verschidde Mesuren nach eng Kéier ze ënnersträichen an haaptsächlech och fir déi Equipe, déi am Ministère du Logement dofir zoustänneg ass, fir déi och eng Kéier ze presentéieren a fir an d'Gespréich ze komme mat Iech, fir och ze soen, wat et als Mesurë gëtt, wou mir Iech kënnen ënnerstëtzen, well esou gesi mir eis natierlech, fir Iech eng Hand mat unzepaken, fir ebe Wunnraum ze schafen. Ier mer awer an den Detail géifen agoen, géif ech natierlech och dem Jempy als Buergermeeschter an awer och als Vertrieder vum Syvicol enker d'Wuert ginn, fir awer och vläicht e puer Wierder un Iech ze riichten. Ech mengen, dat heite geet an der Zesummenaarbecht mat de Gemengen an dofir och deen heiten Tour. Ech sinn net deen éischte Minister, deen deen Tour mécht, mee ech fannen et ëmmer erëm wichteg, fir dat och kënnen ze maachen an Iech enker all d'Mesuren ze presentéieren, déi bei eis am Haus am Fong ugebuede ginn. De Minister huet grad gesot, dass hien en echte Steeseler ass. Seng Virfahren, déi ware scho vun net zu Steesel, hien ass och zu Steesel hei an d'Schoul gaangen, awer net hei zu Steesel an d'Schoul gaange wier, wier en doudsécher net dat gi wat en elo ass. Ech gesinn hei, ech gesinn hei, wéi d'Invitatioun de 16 November 2015 an Zesummenaarbecht mam Syvicol erausgaangen ass, huet en déi Zäit nach ënnerschriwwen, de Secrétaire d'État au Logement. Esou séier geet dat. Hien ass entretemps Minister ginn, dat ass nach net esou ganz laang, an et ass nach ëmmer Zäit, an un der Zäit, fir him fir seng nei Fonctioun ze félicitéieren, him Merci ze soe fir dat, wat en alles geleescht huet, och schonn als Secrétaire d'État. An ech géing eis och wënschen an him wënschen, dass en seng Aarbecht esou weidermécht, wéi en dat ugefaangen huet, am Intérêt vum Logement hei zu Lëtzebuerg, nach aner Ministèren, nach aner, nach aner Portefeuillen. Aner Dossieren ze traitéieren, him bonne Chance op deem wäite Wee, deen en nach hoffentlech viru sech huet. Voilà, dann dann déi Hären duerzou. Mee elo zu dem Sujet vun haut selwer. Et ass e ganz wichtege Sujet. Ech weess, dass de Logement hei zu, mir wëssen allegueren, dass de Logement hei zu Lëtzebuerg e ganz Eng grouss Problematik ass, ech ka mech erënneren, d'Zäit wéi ech nach an der Chamber war an de Joren 2004, 2005, ier de Pacte Logement oder d'Logements, de Pacte Logementsgesetz komm ass, dass déi Zäit beim État de la Nation den deemolege Staatsminister ëmmer gesot huet, datt hei déi Mesuren, déi mer elo maachen an déi an dann definitiv eemol de Pacte Logement komm sinn, huet e gesot, wann dat elo elo net méi gräift, da weess ech menger Hänn fir erof. An do huet en dann dunn awer och, ass zréckgegraff ginn och op d'Mataarbechte vun de Gemengen, fir an där Problematik do ze hëllefen. D'Finanzement vun de subventionéierte Logementer, dee geet ëm 27,3 Milliounen Euro an eisem Budget 2016 an d'Luucht. Et kann een awer och nach ervirhiewen, an ech wäert herno nach e Wuert doriwwer soen, dass mer eng nei Mesure agefouert hunn, dat ass d'Subvention loyer, déi fir Privatleit zielt, déi wichteg ass, mee wou mer vläicht deen een oder anere bei Iech op der Gemeng als Bierger kënnt, fir em och do kënnen Ried an Äntwert ze stoen. D'Rencontre musicale de la Vallée de l'Alzette zu Steesel an der Kierch ass eise leschte Beitrag fir haut. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Mir gesinn eis an zwou Wochen erëm. Bis dohinner, maacht et gutt.